Et salut à tous, c'est Sorator pour une nouvelle vidéo sur Genshin Impact. Aujourd'hui, on va s'intéresser à la quête d'Archon de Fontaine. Enfin, la mascarade des coupables. La grosse quête finale de Fontaine, qui apparemment est incroyable. Donc on va passer en mode cinéma là. Après, je sais pas si c'est long, je pense que oui, hein, comme d'habitude. Mais ça promet d'être très très cool. Un certain temps s'est écoulé depuis l'incident à la forteresse. Le jour de votre libération approche à grands pas. Après, là, on parlait des voix avec Noah sur le live. C'est vrai que les voix anglaises sont très très bonnes. Et puis, au moins en anglais, tu comprends un peu ce qu'ils disent, les personnages quand ils parlent. Alors que là, à part Ico, voilà, c'est à peu près tout ce que je comprends. Un petit peu compliqué. Donc, c'est vrai que le voyageur, dans l'histoire, là, il est enfermé. Et il est temps. Sayonara. ここにサインしてちょうだい。すぐに受理するから、正規のルートでメロピデ要塞から出られるわ。ずいぶん長い間上に戻ってないよな。早く。え、どういうこと？ありがとう。私は大丈夫。今の揺れは一体？公爵に聞いてみようぜ。Le fameux duc. Est-ce que c'est la porte en dessous qui a pété? Non. Attends. En haut, faut retourner en haut. Fuck. Je sais plus si on peut se TP. Ah non, mais c'est là. Pourquoi il met en haut? C'est en face de moi. C'est en haut de 2 mètres. Foutez-moi. Fada. Ils me disent en haut parce qu'il y a 3 marches. Aïe aïe aïe. あんたらに会えて光栄だ。何か用か？今の揺れは何なんだよ。海底から来た揺れではない。水の上からだな。ここ数年メロピデ要塞を管理してきたから、水の上か下かって違いについては結構敏感なんだ。それにヌビレットさんの封印はそう簡単に解けやしない。メロピデ要塞は大丈夫なのか？前回を思い出してみろ。もし影響があるなら、今頃人々はパニック状態になってるはずさ。そっか。それじゃあ詳しいことは上のやつに聞くしかなさそうだな。ヒヒン、今日が何の日か分かってるよな。パイプ正常日だが。そっちじゃないぞ。ああ、手続きが終わったのか。サインをしたら上に向かっていいぞ。看守があんたらを護送する。お前はオイラたちを送ってくれないのか？そう言うと思った。なら一緒に行こう。おお、じきじきに来てくれるのかよ。でもいや、忙しいんだろ。オイラただ冗談で言ってみただけだぞ。Ah, que coucou à Flucos, qui fait un petit coucou en live. Je suis en plein scénario. Bah, repose-toi bien et puis bah, peut-être
à plus tard. Sois sage. Oh, いつになく控えめだな。長い間水の下に住んでいたから寂しいのよね。うちが出口まで送ってあげようか。そうだな。オイラたちまた来るから安心しろ。オイラここの食堂が結構好きだったぞ。シェフの腕前もなかなかだしな。可能であれば次は名目上だけでも清廉潔白な身で来てくれ。もちろんだぞ。いろいろあったけどメロピデ要塞での仕事は終わりだな。でもルビレットの依頼なんだから報告するまでが仕事だぞ。次は完了報告をしないとだな。パレメルモニアに行こう。あれ？あら、ヌビレットさんに会いに行くの？うちと公爵の代わりによろしく伝えてね。あ、そうか、ショップ était annoncé elle. よろしく言うの。On a eu le reveal pour Navia et Chevreuse. Mais il y a toujours pas de nouvelles pour elle. Je ne sais pas quand elle sortira. 最近のパレメルモニアは目が回るような忙しさらしい。押し寄せてくる厄介ごとに最高審判官がぶっ倒れてしまわないことを祈っておく。Le palais, normalement, on peut s'y taper direct. Ah oui, du coup, j'ai pas fait les quotidiennes. D'ailleurs, j'ai une quête qui a pop ici. Enfin, on verra plus tard. Il y a encore plein de choses à faire. Hop, direction le palais. Bon, les gens ont pas l'air paniqués en tout cas. N'est-ce pas, Plessia ? Et tout va bien ? Apparemment. Turina. Bon, pour l'instant, je vois rien de spécial ici. Ah. Sauf le groupe de personnes devant moi, non, je sais pas. Oh, c'est animé quand même s'il y a du monde. こちらの報告を少々確認いただけないでしょうか。はい、すぐに。ごめんなさい、休養ができてしまったので。ヌビレット様のところにはご自身で向かってください。みんな忙しそうだな。最近何かあったみたいだぞ。ごきげんよう。再び会うことができて何よりだ。だが少し待っていてくれないか。早急に処理しなければならない案件があるのでね。好きなところに座るといい。何か飲みたければ外のメルジーヌに頼んでくれたまえ。オイラたちご飯は食べてきたんだ。安心してくれ。うん、ならいい。Comment ça, Noah? La voix de Neuvillette, on dirait qu'il a le nez bouché. En plus, c'est l'un des doubleurs qui a travaillé sur l'attaque des titans. T'es fada. Le nez bouché. What the hell? Moi, ça me choque pas. Je suis habitué maintenant. Ah. Mata, c'était Smanakata.今日は君たちがメロピデ要塞での刑期を満了した日だな。ふん、手続きはもう済ませたと見える。おお、だからすぐにお前のところに来たんだぞ。巨大なクジラ。それが何だ。あ、それ、タルタイ、il est toujours porté disparu pour l'instant。君たちの話を聞くに、それは普通の水ではない。きっと原始大海の水に近いものだろう。体積、形状から考えても、そのクジラはテイワットの普通の水域から生まれる代物ではない。つまり、タルタリア殿は今大海の水に包囲されているのかもしれない。大海の水に包囲って、原始大海の中に
原始大海の内部。ありえないことではない。しかし普通の人間には不可能だ。彼がどのようにして内部に入ったのか。Comment ça? 私にも想像がつかない。Je sais, mais Levi, il a rien à faire ici. Mais qu'est-ce que? Fallait une voix un peu plus grave. Bah après, j'ai pas vu sa voix en anglais à la Juliette, je t'avoue. Genre en anglais, j'ai un peu Zhongli en tête. Je pense surtout à Zhongli. Je sais pas pourquoi c'est lui qui me vient en anglais, mais ouais. Même quand je jouais à l'époque sur PC, hein, sur PC je l'avais laissé en anglais le jeu exprès pour avoir un peu les deux versions. Et non mais elle est... c'est bon, hein, le... une bonne voix anglaise. Kiko. Ils font le taf. お前が状況を知ってるはずだって思ったんだ。その件については先ほど関連した報告を受け取り現在対応していたところだ。ポアソン町付近が振動の発生源で間違いない。振動の後付近の水位が急速に上昇した。水位が上昇？まずいぞ。あそこの人たちが。幸い水位の上昇はあくまで一時的な現象で現在は大方戻っていった。だが何か良くない予感がする。もしも今回の水位変化と原始大海の水の浸透に関係があるとすればポワソン町が直面した災禍は見た目よりもはるかに恐ろしいものとなるだろう。ナビアはポワソン町にいるはずだよな。オイラたち、私も現場に向かいたいところだがすぐにはここを離れられない。Après, c'est vrai que le timbre de voix pourrait correspondre à un Venti, en termes de... de mec qui impose. Voilà, c'est pas... Prudente. Bah, on va essayer. Alors, est-ce que les gens peuvent arrêter de spammer pour rejoindre par pitié ? Ouais. Non, l'ATP. Merci bien. Alors. Après le jeu, il voit qu'on est en quête, qui nous laisse tranquille en fait. Ah oui, ça a été bien secoué là. Oh, pinaise. Tous les bâtiments sont en piteux état. Personne dans les rues. Où sont-ils? Attends, quoi? Non, tous dissous. Non, non, arrête. Ils se sont juste réfugiés quelque part. Mais t'imagines comme c'est horrible, les fontainois qui se font dissoudre par l'eau primordiale. Au secours. Fermer le monde, si on peut le faire, je pense. Mais je t'avoue, c'est pas une manip que je fais couramment. Mais ouais, je vais peut-être le faire pour être sûr d'être tranquille. Genre là. Entrée interdite. Voilà, j'en remettrai plus tard. Hop. Comme ça, moi, je suis tranquille. Parce que c'est vrai que c'est un peu chiant là, d'avoir pendant 10 secondes le truc en haut et le petit bruit. Non, il y a un mec en haut. Ouais, il s'est mis en hauteur. Sauf qu'il y a des gens normalement en bas. すぐ行くからバランスを保って。おう早くしてくれ。ああこの年で一人でどうやって生きていけばいいんだ。デシレ。あの人すっごく悲しそうだな。足、私の足が。分かってたらむやみに動かなかったのに。痛い、痛い。もうちょっと頑張って、すぐに救助が来るから。ほら、私の手を握って、少しはマシにならない？
来てくれたのね。当然だぞ。ポア村長が大変だって聞いてすぐ駆けつけてきたんだ。Je sais pas, Noah, la quête est très longue. J'aimerais bien voir le bout aujourd'hui, mais bon, si ça fait plus de 2 heures, j'en sais rien. J'en ai aucune idée. On verra. Boss, 南東方面の建物のそばに負傷した住民がいました。すでに安全エリアに移送済みです。しかし現在、治療のための医療器具がありません。負傷？どの程度？転倒による怪我です。足の骨も一本折れているかと。その方は高所恐怖症で、水が上昇した際屋上によじ登ったようです。水が引いた後地面を見て恐怖で身がすくんだようですが、しかし飛び降りたってこと。第一正体隊長に伝えて、負傷した人を医者のところに連れて行くように。彼ならどこに行けばいいか分かる。承知しました。Ah ouais, donc je vais m'arrêter au bout de 2 heures, je pense. 隊長の本来の救助任務は私が引き継ぎます。任せたよ。À moins que je sois à fond dedans, je sais pas. ごめん。どこまで話してたっけ。ça se passe. ポア村長の、ああ、ポア村長の状況ね。私から説明するよ。少し前に巨大な音が聞こえた。最初は下水道で何かが破裂したんだってみんな思ったんだけど、でもすぐにいろんなところから水が溢れ出てきたの。その水はかすかに奇妙な、大海の水特有の光沢を帯びていた。でも事の重大さが分からず、ただの水漏れだと思っている人もいた。道端に立っていた人、水に触れた人、水位が上昇するにつれ逃げ遅れた人たちは溶けて突如消えてしまった。何が起きたのか察した人たちはなんとか高所に登ろうと逃げ始めた。その間人混みに押されて怪我をする人もいたし、高所から落ちてしまう人もいた。ピナディロースらができる限りの速さで救助活動を展開したけど、町には死傷者が出た。幸い水位の上昇はしばらく続いた後に落ち着き始めたから、パニックは長引かなかったけどね。今回上昇した水の中には原始大海の水が含まれてた。ポア村長の低地には水が溜まってて今も危ないの。安全のためその辺りの人たちには速やかに避難するよう伝えたよ。同じようなことがまた起こるのかどうかは誰にもわからない。だから全力で住民の避難を手伝うしかない。住民の安否確認はまだ終わってないけど、もうすぐ結果が出ると思う。こういういつ起こるかわからないっていうのが一番怖いぞ。怖いね。私もさっき起きたことの全てが夢であってほしいと思うよ。ナビア、オイラたちに何かできることはあるか？こんな危機的状況で手伝ってくれてることに感謝だよ。でも気持ちだけで十分。私どうやって感謝を伝えたらいいかな。そんなこと言うなよ。友達なんだから当たり前だろ。ボス、こちらでまた問題が発生しました。Ils ont disparu, les deux, non ? Non, en vrai, c'est la première fois dans Genshin qu'il y a une espèce de catastrophe comme ça. よし、基本的な確認と救助は大体終わった。さっき新しく援軍も来たし、やっと自分のことをする余裕ができたよ。もちろん油断するわけにはいかない。これからもっと頑張らないと。スピナディロースらのみんなには助っ人についてもらうよ。旅人パイも私と一緒にパパのお墓に来てくれない？え？
いいのか？サンキュー。Je crois qu'on va se TP, ce sera beaucoup plus simple. Hop. Noah qui dit Fontaine casse encore une fois les codes. Des histoires joyeuses, comme avec Sumire. Yes. Mais surtout que là, enfin, on peut faire des parallèles avec des choses qui peuvent arriver chez nous. Enfin, on peut faire un parallèle avec un tremblement de terre, un tsunami. Voilà. Enfin, je trouve, donc c'est peut-être plus impactant que juste la Shogun Raiden qui ferme les frontières, entre guillemets. Et puis surtout, elle est où le... Ouais. Je sais pas. Tirez pas plus vite. Si, non, mais... C'est que là, je suis en train de réfléchir, je suis en train de me faire des théories. Avec le peu que j'ai vu dans les trailers et tout. Il va forcément y avoir un problème avec les fatuis qui... Je sais pas. Qui ont foutu la merde avec Laura Twist mécanique, cardinal, je sais pas quoi là. Je sais pas, mais... Mais bon, je me projette trop. そんな気力は出ないでしょうね。ナビア。ナビア？いきなりどうしたんだよ。ごめん。私、どうしたら。マルシラックとシルバは、もう帰ってこない。パパ、私は一体どうしたら。え、そんな。救助計画はみんなと話し合って実行した案よ。でも元はといえば私が言い出したの。救助の必要がある住民を助けるために二人は逃げ遅れて水に飲み込まれた。オイラたちどうすれば。長い付き合いだから彼らが覚悟の上だったってことは分かってる。でもパパでさえ少なくとも遺体があってお葬式もできたのに、マルシラックとシルバは私受け入れられないよ。雨上がりは何もかもが綺麗に見えますね。それは墓でさえも同じこと。ボスの墓前だというのにワインでも飲みたい気分ですよ。そうだな、この景色は悪くない。誰だってそうでしょ。パパに会いに来るときはいつも何か持ち込みたい気分になるもの。ちょっとだけならピクニックしてもいいかもね。パパは怒ったりしないよね。ええ、ご安心ください。ボスがお嬢様をお叱りになることなどありえません。しかし墓は死後の住処と言えるでしょう。誰であろうと遅かれ早かれ用意する必要があるものです。今から墓を買おうとしてるわけじゃないよな。その必要はありませんよ。お嬢様の許可をいただけるのであれば、私が死んだらぜひボスのおそばに埋めていただけるよう。ちょっと急に何？冗談ではありませんよ。そうすればお嬢様がボスの墓参りに来られた際、ついでに私にもお会いいただけるわけですから。いい考えだな。では私はマルシラックの反対側に。お嬢様を除けば私たちは旦那様の右腕と左腕に最もふさわしいと言えるでしょう。
そう言っても過言ではない。なんで急にそんなことを言い出すのよ。まったく。分かった、覚えておくから。でもさっきの言い方は良くないからね。ついでって何よ。あんたたちはいつだって私が自ら会いに行くに値する人物なんだから。私約束したのに、約束を破ることになるなんて。ごめん、こんな姿を見せちゃって。私いつもはあんまり泣かないの、本当よ。オイラ、なんて言えばいいかわからないけど、お前のその気持ちわかるぞ。私やりたいことは全部叶えられるってずっと思ってた。でも今思えば、それは私だけで成し遂げたんじゃない。多くのことはみんながいたからこそ叶えられたの。マルシラックとシルバは私をたくさん助けてくれてた。それなのに結局こんな大事な時に私は何もしてあげられないなんて。ごめんね。ずっとここにいてもいいんだぞ。オイラたちはそばにいるからな。ありがとう。今の私にはこれで十分よ。そうだ、これを渡しとくよ。ゴア村長の事故で亡くなった人のリスト。オーベルノ、カーネス、ベネッティ、ジベルニ、フランシーン、コリナ、デジレ、ジョインビレ、ジョリエンヌ、エソンヌ、そしてマルシラックとシルバー。あの災害の規模を考えたら。大丈夫、あんたの言いたいことは分かってる。マルシラックとシルバーのおかげで被害状況をなんとか最小限に抑えられた。でもその代償に二人を失ってしまった。結果から見れば不幸中の幸いだと言うべきなのかも。そうだ、そんなこと考えたらダメだぞ。人が人を助けた、それは事実だけどさ、人が消えたことと戻ってこれたことは一緒くたに考えられることじゃないんだぞ。マルシラックとシルバは誰かの命の代償じゃない。あいつらは英雄になったんだ。うん、ありがとね、パイモン。はあ、今のセリフは響いたよ。後で書き留めとく。本当か。しばらく見ないうちに確かに口が少し達者になったようだ。Mais qu'est-ce qu'elle fait là, elle? Et pourquoi il y a des points d'interrogation? C'est qui c'est? Qu'est-ce que... Les noms. Ah ouais, c'était sympa le petit... La petite liste de noms là. Tu vois, c'est bien en japonais, ça te permet de voir... Bah, enfin, de t'entendre surtout. Autre chose. Mais c'est quoi? Qu'est-ce qu'elle fait là? Konnichiwa.順調に進んでる？ああ、部下がナビア城の要求通りに任務を遂行している。現在ポア村長の住民は皆救助され、高所に避難する準備をしているところだ。物資の件もご心配なさらず、準備はできている。本当にありがとう。あれ、二人は知り合いなのか？知り合って間もないと言うべきかな、お嬢様。一般的には偶然の出会いとでも言うのかしら。今回はそれに当てはまらない気もするけど、何せファドゥイ執行官の召使いが自ら私の元に来るとは思わなかったからね。召使いのおかげでスピナディロースらはファドゥイの強力な支援を得た。だからこそ今みたいなスピードで避難や救助活動を進められているの。互いに助け合うことは良い関係を築く上で必然的なルールの一つだ。私たちは共にフォンテーヌで活動していることだし、この程度気にする必要はない。いや、しかしナビア城はご自身が語るよりよほど賢明なお方だ。
そうだろう。Tiens, du coup, je viens de regarder, elle a deux ongles rouges et trois ongles noirs sur sa main droite. C'est bizarre. Enfin, c'est bizarre. Après, elle a un design intriguant, je trouve, voir les kinos.協力前の探り合いは不本意ながら必要なことよ。許して頂戴。私たちスピナディロースらはこれまでファデュイと深く関わったことがない。仲間を理解することは私たちにとって非常に重要なの。部下からあちこちでファデュイの兵士たちが交代で水面を観測したり数値の記録をつけていたことと多くの防災物資も準備してくれたって報告が入った時。 Mais même là, sa coupe de cheveux, elle est bizarre. J'ai l'impression qu'il y a un côté... J'ai peut-être une connerie, mais ça me fait penser un peu à un oiseau. Entre ce qu'elle a dans les cheveux, ce qu'elle a sur les côtés, là, je dirais des ailes d'oiseau, un peu les franges qu'elle a au niveau des manches. Je sais pas s'il y a une vraie inspiration ou si c'est moi qui divague. Depuis le trailer des Fatuir, l'Echino, je trouve qu'elle est pas si méchante que ça. Je sais pas, hein. Bah, elle a pas l'air d'être, comment dire, sadique comme l'était Nomade. Mais je la trouve trop mystérieuse, enfin je sais pas pour l'instant, moi je... Une théorie comme quoi c'était un bruto. Elle ? Quoi ? Non, puis même en bas au niveau des chaussures, parce que j'ai pris le temps de la regarder un petit peu. Hein. Au niveau des chaussures, elle a un peu des talons et... comme des petites jupes qui me font penser aux danseuses de flamenco, ce genre de truc là. Je sais pas. En tout cas, elle a un design intéressant. On peut aimer ou pas, mais elle a un design qui se remarque et voilà, qui est sympa à observer. Ari no mama o me ni shita Navia jo o mai ni watashi ga kochou suru hitsuyou mo arumai. Jijitsu wa mite no tori da. Kyouryoku na soshiki wa zenkou de are akugyou de are koudouryoku ni sa wa nai mono.以前、こちらの旅人にも話したが、私は予言を知っており、いずれ訪れる災いを阻止しようとする意志がある。スピナディロースらに力を貸すことは、私たちファデュイにできることを実践する第一歩に過ぎない。負担に感じることなく、この誠意を受け取ってほしい。それにいつの日か、私もナビア城に助けてもらうことになるかもしれないからね。召使いがいなければ、リストの視聴者はもっと増えていたと思う。ありがとう。この恩は忘れない。マルシラック殿とシルバ殿については心より哀悼の意を表する。可能であればこのような事態を避けるためにも私の部下たちにはもっと早く駆けつけてもらいたかったのだが。そう言わないで。責任を感じる必要なんてない。あんたもあんたの部下も全力を尽くしてくれた。パイモンが言ったようにマルシラックとシルバは誰かの身代わりになることを選んだわけじゃない。二人は代償としての犠牲なんかじゃなく自ら英雄になることを選択したのよ。私何かを崇高なものとして持ち上げたらあたかも痛みがマシになるようなそういう言い方はあまり好きじゃなかった。でも実際この瞬間になってみるとこの言葉以上にしっくりくるものがないなんて。そうだな、ナビア嬢、どうかあまり気を落とされぬよう。フォンテーヌ人は水によって生かされ、そして水によって災いに見舞われる。人々がよく予言は因果を表すというのも理解できる。しかし残念ながら私はこのような考えが好きではない。あんたは状況を変えようとしている人、そうだよね。まさしく。だから今から私はブーフドエテの館に行かねばならない。まだ用がある上、子供たちの面倒を見る必要もある。ああ、旅人パイモン、もう一つ用があるんだ。予想外の展開だな。また送ってくれとか言って話を切り出すもんだと思ってたぞ。Bah, j'ai vu des théories, Noah, ouais, comme. Enfin, des théories. Des explications, surtout sur le lore et des choses. Comme quoi, oui, en fait, c'est pas forcément des grands méchants.
C'est juste qu'il y a des psychopathes et ils ont cette image un peu de... Ouais, je... Enfin, ils ont quand même une image de méchant, mais... Peut-être que, voilà, leurs projets sont nobles, n'est-ce pas? Mais... Par rapport aux archons, tout ça, enfin, ouais. On sait pas trop. Est-ce qu'on aura le fin mot de l'histoire avec... Donc pas Natlan, mais la zone d'après? Je sais pas. Je sais pas. Je sais pas quoi en penser en fait. Mais bon, la signora a quand même foutu des coups de pied dans la gueule de Venti. Donc peut-être revoir les manières, si on ne veut pas se faire passer pour des grands méchants. Mais... Parce qu'en gros, eux, ce qu'ils voudraient, ce serait récupérer les Gnosis, là. Et renverser l'ordre des archons qui n'est pas l'ordre de base, en fait. Donc est-ce qu'ils veulent rétablir l'ancien... Je sais pas. La signora, elle avait la haine. Ouais, mais c'est ça, tu vois, il y a un côté psychopathe chez certains. Pareil pour Nomad. Hein. Et pour l'instant, l'Equino, c'est un peu plus nuancé, ouais. C'est peut-être plus subtil, je sais pas. Bon, après, j'ai pas encore fini la quête, donc... je sais pas trop ce qu'elle va faire, si on va la revoir ou pas, mais... House of Hearts no jōhō mō kara eta 最新の情報を一つ教えてあげよう。直近の調査で子供がポワソン町の近くに遺跡を発見した。遺跡は古く、様々な観点から見ても考察する価値のあるものだ。識別した年代からして予言や災いと関連性があるかもしれない。緊急事態ということもあり、どんな情報でも非常に貴重だろう。当初私の部下がポワソン町に来たのは遺跡探索の準備をするためだった。まさかここで災いが起きているとは知らず、今は救助活動を最優先にしている。そうだったんだ。子供たちを連れて一緒に行こうとも思っていたが、リネ、リネット、フレミネはポワソン町の住民を受け入れるために高所へ派遣させた。リネによればハウスオブハース以外で子供らが最も信頼する人物は君だということだ。だからこの任務を君に依頼したい。ハウス・オブ・ハースではメンバーを互いに家族と呼んでいる。しかしリネ、リネット、フレミネの3人は旅人とパイモンをハウス・オブ・ハース出身ではなくとも家族だと。この強い絆については私があえて言うまでもないだろう。ちょっと嬉しいぞ。先ほど私が提供した情報の価値は高い。しかし君は子供たちの家族なのだから共有するのは当然のことだ。わかった。遺跡に行ってくればいいんだな。オイラたちに任せろ。ちょっといい？私も一緒に行っていいかな。ナビア城がご同行を？今最悪な気分なんだろ。ちゃんと休めって。最悪なのは間違いない。でも道端の椅子に座ってぼーっとしているわけにもいかないじゃない。災いが来た今落ち込んでも意味がない。後継者としてパパの期待を裏切らない働きをする。それにこれは自分のためでもある。何かして気を紛らわせないと。そうすればマルシラックとシルバのことを考えずに済むから。Elle est forte, mais a besoin de compagnie. そのように言うのであれば、私は反対しない。Imaginez la dinguerie si on pouvait la jouer un mois et demi à l'avance. Mais bizarrement, je pense pas. ならば、遺跡はポワソン町の南に。Après, à l'époque, pour Thomas, ils avaient pas fait un truc comme ça. Je crois qu'ils avaient sorti l'escapade où Thomas était jouable avant. Que le perso soit dispo.
Bon, après, c'est Thomas, on s'en bat un peu les reins. Mais ils ont déjà fait un truc un peu comme ça au final. Mais bon, je pense pas. Sinon, on aurait vu plus de trucs. Mode OMG, navire jouable. Ok. Alors, on va pouvoir continuer. Je regarde juste ce que ça m'a validé. Bah, ça m'a tout validé pour aujourd'hui. Parfait. Voilà, je vais continuer. Je suis à quoi, 40 minutes d'enregistrement. On va m'envoyer la pied, c'est bon. Yuko. Voilà, donc il y a à faire. C'est pour faire une TP pour gagner 50 mètres. Nul. Pas se calmer derrière les blocs. Ouais, du coup c'est un peu chiant. Furina, Neuvillette, c'est bien, mais il y a quand même beaucoup d'ennemis hydro à la fontaine. Donc on va pas trop en profiter, n'est-ce pas? Mais en vrai, il n'y avait pas de meilleure TP. Non, il n'y a même pas de TP. Ah, mais attends, est-ce que ça va pas m'emmener J'en sais rien. On va voir. Parce qu'on va quand même en bord de map, entre guillemets. On va voir ça. N'est-ce pas? C'est trop calme. C'est beaucoup trop calme. Hé! Envole-toi, en son. Alors attends, mais oui, parce qu'avant la map elle s'arrêtait là. Ouais, c'est ça, et là ça continue. Je crois que même là on n'avait pas accès, je sais plus exactement. Ah, j'arrive pas à me rappeler. Si, il y avait forcément le bord là. Ouais, bon écoutez, bref. Elle me voit hier. Du coup, je prends le temps de regarder un peu les alentours quand même. Ah, nous y voilà, ça fait quoi? Ça fait un donjon. Bah vas-y. Y a pas d'éléments. Ouais. Y a pas d'éléments conseillés, donc ça devrait aller. Eh bien, allons-y. J'ai pas spécialement envie de jouer Neuvillette. J'avais plutôt envie de tester. Ah, je peux jouer Cryo. Il n'y aura pas beaucoup de dégâts, mais il y a deux healers. Ça va geler, ça peut être sympa. Go tester. J'ai pas encore eu beaucoup de temps de tester des choses avec Furina. Il n'y a pas de coffre, hein. Je sais pas. Ils ont pas foutu des coffres dans le décor quand même. Non, on peut même pas y aller. Ok. Ok. Parce qu'il y a une époque où les coffres dans les donjons comme ça, ils étaient un peu cachés. Et t'en avais des fois 2-3. Je crois qu'ils sont un peu arrêtés. Maintenant, ils les mettent un peu sur la route. Oh, bonjour. Comment allez-vous ? Comme autre. On se calme les petits. Merci. Un petit coup d'huile. Oh, Charlotte, elle est un peu rigolote, ça change. Hein. Avec les bruitages et tout. Après, du coup, je me dis, elle fait quand même du 19 000 de heal avec son ulti. Donc, est-ce que j'aurais pas pu me permettre de mettre une coupe hydro? Je sais pas. J'ai pas encore fait les tests. Une coupe hydro. Une coupe cryo, pardon. J'en sais rien. Parce que son heal est peut-être un peu too much, du coup. Ça, c'est quand même sûr. Parce que je me demande si la mienne elle est pas un peu en overheal du coup. Après avec des persos full PV pas forcément rien. Je sais pas. フォンテーヌ人だったら、
落ちた瞬間に溶けてしまうでしょうね。そうだぞ。ここには大海の水があるから、お前は下に行っちゃダメだ。無理にとどまっても特に何かできるわけじゃないし、危ない目に遭うかも。わ、ナビアが役立たずって言いたいわけじゃないぞ。だからその…大丈夫。あんたの言う通り、この状況では私は確かに力になれないね。困ったな。先に進むしかないかも。じゃあナビア、ここでオイラたちを待つか。遺跡の水位は不安定よ。上昇する可能性もある。ここに留まっていても安全じゃないでしょ。一緒に先に進んだ方がいいと思う。出口がすぐそこにあるかもしれないし。じゃあしばらくはオイラたちと一緒に進むしかないな。よっと、道が途切れた。厄介だな。Charlotte devient une fontaine. Donc là, si je saute dans l'eau, ma Charlotte disparaît. On va pas tester. On va rester un peu RP. Tank à faire. Attends, je regarde quand même s'il n'y a pas un petit coffre sur le côté. Non, pas du tout. Un coffre, c'est un coffre. Waouh. Du blé. Des carottes et un radis. C'est incroyable ça. Ça c'est rien ça. Non, c'est de la déco. Ok. Attends quoi, on m'a TP parce que je me suis approché du bord là ? Sérieusement ? Les bleus. Natlan, oula, c'est dans... le mois d'août de l'année prochaine ? 2024 ? Pourquoi ça dézoome là ? Qu'est-ce que... Waouh ! Quoi ? お嬢様、お嬢様、お嬢様、どうしてこんなところでぼーっとしているんです？私が迎えに来なければ日が暮れるまで立っているつもりだったのですか？お嬢様は自分の時間が欲しいだけなのかもしれない。え？あれ？あ、私寝てたの？そのように見えました。もしかして私疲れてるのかな。そうかもしれませんね。でも外に出たいと言い出したのはお嬢様ですよ。はあ、思い出せないなんて。寝ぼけてるのかな。私今日はお昼寝してないよね。すごくよく知っている感覚でも少しおかしい。お嬢様、どうされましたか？いや、何でもない。単にどうして外に出ようとしたんだろうって。覚えていらっしゃるか分かりませんが、国外の商人との債務問題でジベルニーさんが私たちに援助を求めてきたことがあります。少し前に解決しましたが。外出するついでにジベルニーさんの様子を確認してみようということです。ああ、そうだったかも。そんなことがあった気もする。およ、ナビアさん、それにマルシラックさんとシルバさん、また会えて嬉しいよ。
最近はどう？おかげさまで最高だ。あの面倒な奴らはようやく俺がその目当ての人じゃないって分かってくれたみたいだ。俺は保証人ですらないんだぜ。朝から晩まで俺の家に来やがって、隣人のオーベルノーもうざがってたんだ。力で人を黙らせて話を聞いてもらうというのも時には必要なようですね。間違いない。あ、そうだ、ベネッティ、この前ナビアさんに何をあげるって言ってた？ああ、少しお待ちを。ナビアさん、私が育てた花の種です。どうか受け取ってくれませんか？すごくいい品種なんですよ。とても大きくて綺麗な花が咲くんです。我が家の問題はナビアさんがいなければ解決することはできませんでした。あ、些細な気持ちですが、どうか受け取ってください。あんたが育てたの？アンガト、もらっておくよ。マルシラック、家に秋の鉢はまだあるよね？お嬢様のお望みでしたら秋の鉢はいくらでも。じゃあ決まり。育ったら観葉植物を全部ベネッティさんがくれた花に変えましょう。かしこまりました。待って、何かがおかしい。奥さん、私の聞き間違いじゃなければお名前はベネッティよね？はい、そうです。それが何か？ううん、初対面なのにあんたの名前は聞き覚えがあるような感じがするわ。もしかしたら前回旦那さんと話をした時に聞いたのかもね。私は絶対にその名前をどこかで聞いた。そう、つい最近。間違いない。そうだ、どうしてここはこんなに人が少ないの？みんなどこに行ったの？お嬢様、お時間にご注意を。私たちは本日他にも重要な用事がございますので。え、何があるの？おや、まさかお忘れですか？ナビアさん、ここにいたのね。ずっと探してたんだから、早く歌劇場に向かって。ナビアさんの審判がもうすぐ始まるわ。私の審判？あ、私、歌劇場に行かなきゃいけないの？そうです、お嬢様。まもなくお時間ですので、出発しましょう。え？わかった。見ろ、ナビアだ！彼女が来たぞ！それにあの二人の従者も。やっと来たわね。審判を見に来てる人が多い。それにみんな妙に興奮した表情をしてる。中には知ってる顔もいるみたいね。コリナ、デジレ、ジョインビレ、ジョリエンヌ、エソンヌ。こんなにたくさん来てるなんて。この事件、どうして私は全く覚えがないの？審判官は、あれ、ヌビレットさんがいない。お嬢様、被告席へどうぞ。ご安心ください、私とシルバが付き添いますので。わかった。でも私の後ろに立ってていいの？いつもなら許されないでしょう。ですが今日はいささか特別ですから。あの人たち、ここを何だと思ってるの？本当に理解してるのか？まったく。ちょっと、こそこそ話さないでくれる？審判官のヌビレットさんがどこにいるのか教えて。私はどうしてここに立たなきゃいけないわけ？親愛なるナビアさん、まだ自分の犯した罪に気づいていないと？であれば、私が説明してあげよう。皆もご存知のように、ナビアさんはカーレスの旦那の後継者であり、スピナディロースらの現会長、そして我々が住むポアソン町でも指折りの実力者だ。
スピナディロースらを引き継いでから君はかつてのカーレスの旦那と同じように私たちと接してくれた。助けが必要な人がスピナディロースらに願えば君は必ずや応じてくれる。そしてそれは君だけでない、君の執事や部下たち、スピナディロースらのほぼ全てのメンバーがポアソン町の幸せのために尽力してくれていた。なら、どっからどう見ても私は善人ってことよね。ああ、その通りだとも。だからこそ君はなおのこと訴えられるべきなのだ。君は多くの者を助け、困難を解決に導いた。君と私たちは共に歩んでいるのさ。つまり切っても切れない関係にある。ポアソン町全体が一つの大きな家族であり、私たち全員が固く結ばれている。そして君はとりわけ重要な存在。私たちは決して君を失ってはならない。故に平等を掲げる法廷は君に有罪判決を下すのだ。私たちと共に君を永遠にここに留まらせるために。あんた何を言っているの？確かに私は故郷のポアソン町のためにいろんなことをしてきた。みんなと一緒にいたいとも思ってる。けどそれってわざわざここで議論しなきゃならないこと？ほう、君がそう思ってくれているのなら私もこれ以上言うことはないよ。よかったわね、ナビアさん。みんな、この見知った人たちはどうして全員笑ってるの？はあ、思い出した。そうか、わかったぞ。この審判は。いえ、違います。待ってください。そうではありません。マルシラック、マルシラックさん、何を言い出すんだ。私たちの考えは寸分たがわない。さあ法廷よ、彼女に判決を下すのだ。有罪判決を。ここに残ってナビア、あなたは私たちの一員なんだから。お嬢様、罪を認めてはいけません。これはお嬢様を永遠にここに閉じ込めるための審判です。弁護権を行使します。ジョインビレさん、あなたはお嬢様の優しい一面のみを見ています。彼女は優しさを持つと同時に完全に独立した考えを持った人間です。それをあなたはご存じないのでしょう。お嬢様は生まれながらにして自由で独立心が強く、何者にも縛られてこなかった。たとえカーレス様の死を前にしても、お嬢様はその歩みを止めていない。お嬢様がされてきたことは何かしらのグループの一員であることを自認する証明にはなりません。彼女は単に個人として他の方々に優しい手を差し伸べているだけなのです。その違いをどうかご理解ください。なるほど、個人としてか。だが忘れるな、私たちはフォンテーヌ人。ここは正義の国で水の国であることを。ナビアさんが個人の意思でそう決めたとしても、その素晴らしい魂が最終的に皆のところに帰ることには影響しない。水は全てを受け入れ、全てを融合させる。当然彼女のその善意も例外じゃない。水の国では全てのものが計られ、やがて皆一つとなる。見解が一致した時、その見解こそが正義そのものを表す。今の私は全てのものを代表した存在だ。私たちの見解はいずれも完全に一致している。ナビアさんはここに残るべきであり、ナビアさんと私たちは一つであると。それがあなたたちの言う正義ですか？滑稽にも程があります。あなたたちはただお嬢様にまだ個体として存在する望みが残っていることを妬んでいるだけに過ぎません。忘れないでいただきたい。
あなたたちもかつて独立した自由な個体になりたいとどれほど願っていたかを。君たちは俺たちに属する正義に背くのか。その正義が花から間違っているならそれを認める必要もない。そちらの理屈であれば私たちも自分の正義を掲げることができます。私とシルバはお嬢様を守りましょう。これが私たちの正義を貫く手段なのです。どういうこと？頭が痛い。お嬢様。シルバー、なんだか頭がクラクラする。気分が悪いの。目の前に星が飛んでるみたい。そっか、ずっと奇妙に感じてた理由が今わかった。コリナ、デジレ、ジョインビレ、ジョリエンヌ、エソンヌ、あとさっき会ったジベルニーとベネッティ、それからマルジラックとシルバも。認めたくないけど、けどみんなもう死んでるんだ。恐れることはありません。そしてこの罪を認めないでください。私たちは最後までお嬢様を守りますから。バカバカしい。なんでそんな堅くなに審判を受けさせたくないの？私たちが多数派なのよ。審判の国では多数派こそが絶対の正義。全ての意思を体現してるのはこの私たちなの。逃がしちゃダメよ。何があってもナビアさんを引き止めないと。マルシラックさん、シルバさん、まだ分かってくれないのか。たった二人でどうやって集団に逆らうというのだ。抵抗を諦めろ。これは崇高な審判であり、ナビアさんは私たちに属すべきなんだ。あんなことがあったのだし、孤独なポアソン町に一人残すべきではない。あんたたち一体。もう言い訳は聞きたくない。俺たちが妬んでいるだって？彼女が独立した個体なわけないだろ。みんな様子が。誰が彼女を妬むというの？最初から俺たちに属してるじゃないか。そうだろ、ナビアさん。静粛に。この声は。ヌビレットさん。法廷で騒ぐことは禁じられている。先ほど君たちが述べたことはただの茶番に過ぎず、審判を成立させるものではない。本日の審判はここまでとする。なお、法廷の許可を得ていない者が異議を申し立てることは認められていない。感謝いたします、ヌビレット様。さあナビアさん、まだ時間が残されているうちに共にここを離れよう。でも。早く行ってくださいお嬢様。ここから出る唯一のチャンスは今しかありません。おや、もしや私たち二人と離れるのを惜しんでいるのでしょうか。マルシラック。失礼いたしました。これが最後の会話だと思うとつい冗談を言いたくなってしまいまして。マルシラック、シルバー。急げ。さようならお嬢様。お気をつけて。さようなら。ヌヴィレット、il a pas la meilleure voix en japonais、hein。目が覚めたか。体も無事なようで何よりだ。私夢を見てたみたい。マルシラックとシルバがまだ生きてて、狂った審判から私を守ってくれたの。大丈夫か？悲しすぎて悪い夢でも見たのか？オイラがギュッと抱きしめてやってもいいの？キャラ。先ほど私がここに着いた時、君たちのいた場所がナビアさんが水面へ落ちていく瞬間を見た。
本来であればドゥヌビレット、ドゥヌビレット一瞬でも水に触れれば溶けてしまうのだ。フィオリナ、エルヴェット・ロイヤル。何があったの？うっすらとだが、2匹の純粋精霊が君を受け止めて保護している姿を目にした。1秒にも満たないほんのわずかな時間だったが、そのおかげで救助する猶予ができたのだ。もし彼らがいなければ、救い出す前に君の意識は消えていただろう。ちょっと待った、純粋精霊だって？それってバシェの時と同じなんじゃ。Bah du coup c'est assez cohérent parce que au niveau de la fontaine là, de l'opéra, on avait vu toutes les jeunes filles, l'esprit des jeunes filles. Donc まさか死んでもなお私を守ってくれるなんて、うん、こっちに来てくれ。ナビレット、どうしたんだ？いや、大したことではない。何か話をしないか？ん？なんだよ、急に難しい顔して。どうしたんだ？あ、わかったぞ。お前、無理やり話題を探そうとすると気まずくなるタイプだろう。私はただナビアさんに一人になる時間を与えるべきだと思っただけだ。だったら最初からそう言えよ。オイラたちを呼んでおいて話題も見つからずだんまりの方がよっぽど気まずいだろ。それもそうだな。シグウィンか。何事もなく過ごせているといいが、メロピデ要塞の仕事が重くのしかかってはいないだろうか。安心しろ、あいつは水の下でうまくやってるから。超凄腕の看護師長だしな。そうか、であればいい。私と同じようにシグウィンも人間の世界を理解するのに時間がかかるのではないかと気がかりだったのでな。あ、そうだ、公爵もお前によろしくって言ってたぞ。まあシグウィンにせっつかれてだけどな。押し寄せてくる厄介ごとに最高審判官がぶっ倒れないことを祈っておく。だってさ。ああ、その気遣いにも感謝しなければな。近頃は確かに世話しない。メロピデ要塞も万事順調であればいいが。こいつ本当に話題を探すのが下手だな。ヌビレット、お前ってその泳ぐのが得意だろ？ふむ、当然その通りだが。今のはなし、別の話題にするな。お前どうやってこの遺跡を見つけたんだ？召使いに教えてもらったのか？はあ、君たちとポアソン町で会う約束をしていただろう。だが到着するとハビュイたちがポアソン町の住民の避難誘導をしていてな。その上そこに大量の物資を運んでいた。唖然としていたところ、たまたまその場に居合わせた召使いを見かけ、この古代遺跡の調査を君たちに依頼したと聞いたのだ。確かに最初は合流する予定だったもんな。遺跡を探索するくらいならあまり時間がかかんないし、お前もまだ公文書を読んでて離れられないと思ってたんだけど、まさかこんなに早く片付けて駆けつけるなんてな。みんなお待たせ。ごめんね、だいぶ落ち着いたよ。さあ探索を再開しましょう。ところでヌビレットさんも一緒に行くの？ああ、同行させてもらおう。また一人増えたな。よーし、それじゃあ出発だ。Écoutez,
ça vous permet d'avoir autre chose à l'oreille, c'est bien. Mais du coup, j'ai envie de voir le... La grande gueule. Hop là. Ah non, ça redézoome. Ça va encore s'écrouler. Au secours. Non, ouais, c'est bon. Oh putain, mais please. Arrêtez. Arrêtez. Ça fait peur. Okay. Ouais, oh oh. On n'est pas dans Uncharted là. Qu'est-ce que... Ah c'est... What the fuck? Fada Kazoo. Il s'est marché sur le mur là. Ah, bonjour. J'ai pas récupéré mon ulti. En même temps, il a eu des mobs. Eh bien, je suis pas dans le bon mode. Au secours! Ah, ça lui c'est qui? Nul! Merci. On va donner les petits. Ok, ok. Genshin Breath of the Wild. Mais oui. N'importe quoi. Il y a même des cailloux qui tombent. Mais si tu tombes, il se passe quoi là? T'es TP, tu... c'est la fin? 5 primogènes. Let's go! Hello! On va pouvoir s'amuser un petit peu. Bah non, j'ai même pas le temps de faire ma rotation complète. Si, y'a ce Yab qui s'est réveillé derrière. Heureusement. On bouge pas dessus. De toute façon, qu'il y a plus de mobs, ça sert à rien de revenir. Je crois pas que comme si j'allais continuer à perdre des PV. Moi je trouve le combo rigolo. Tu peux geler puis du coup tu. Voilà, enfin tu les mouilles et tu gèles. En mode à prendre des photos, ça les frise. Bon c'est sûrement pas la meilleure team pour faire des dégâts, mais. J'aime bien. La version Pneuma est mieux. Enfin, elle est plus jolie que la Lucia. Alors, c'est laquelle la Lucia Pneuma, je confonds toujours. La sombre, c'est laquelle? Là, c'est la blanche où elle a les cheveux en méduse, là. Putain, je confonds toujours. Pneuma, c'est clair, non? Ulti incroyable. Oui, non, mais. Elle a un ulti, laisse tomber. Ah! Je suis en mode heal, en mode bébête. Sombre, Ousia. Ousia, Ousia, Ousia. On devrait dire Ousia, normalement, vu qu'il n'y a pas de S. Et comme c'est pas un nom français, un mot français, je sais pas. Mais c'est drôle, du coup, d'avoir un personnage comme ça qui peut switcher. Mais bon, du coup, quand il est en mode attaque... entre guillemets. Et ben on est comme ça. Donc toi tu préfères, t'as dit, la version Pneuma est quand même plus jolie. Donc toi tu préfères celle de la fin. Ouais. Ouais. Bah je suis pas fan des cheveux en fait qui font la méduse derrière. J'aime bien la robe mais les cheveux derrière là... Bleh. Non mais le perso il est réussi. C'est juste qu'à Fontaine, t'as une mécanique où t'as des, par exemple des énigmes où faut taper. L'orbe il est sombre, donc faut taper avec, avec du blanc dessus. Voilà. Et chacun des persos a un des deux éléments. Elle a les deux du coup. Mais c'est tout. Et puis certains mobs aussi sont vulnérables à l'un ou à l'autre. Notamment les ennemis mécaniques. Ils ont une faiblesse à l'un ou l'autre.
Donc si tu vois que l'ennemi il a une aura sombre, bah, faut que tu le tapes avec une compétence pneuma du coup. Et inversement. Si eux ils sont pneuma, faut taper avec Lucia. Lucia. Je sais pas comment ça se dit. De toute façon avec la C6, la pneuma devient plus viable. Ouais mais du coup j'ai pas regardé. C'est pour ça que l'autre jour tu restais pendant le boss, tu restais en mode heal. Parce que elle tape et elle DPS du coup, c'est ça? Pendant que la créature te heal, je sais pas trop. J'ai pas regardé en vrai. Je me suis contenté de la C2, mais c'est déjà pas mal. Hein. Qu'est-ce qui se passe? ここで終わりのようだ。近くに隠し部屋らしきものもない。思ったよりぐるぐるさせられたけど、そこまで広くはないみたいね。石板？ここに奉納されてるみたいだけど、取ってみるか？待って。あまり不用意に触るのはやめときましょう。台座が4つに対して石板は3つしかないな。1つ目の台座にはまってたはずの石板がないぞ。近くの壁も崩れている。下に文字が書いてあるな。どれどれ？これは滅ぶべき国である。過去からその未来の歴史を知る。そう、どういう意味だ。誰かが意図してこの石板と言葉を残したみたいね。けどそうなるとこの滅ぶべきっていうのはフォンテーヌのこと。これは予言を示した内容だろう。石板に描かれた絵は予言の描写と確かに一致している。例えばこの2枚目だが、ひざまずいてる信心深そうな人がいるな。その後ろにまた同じポーズをした人がいるぞ。彼女が見てる方向はなんだこれ。空に浮かぶ島。3枚目の絵の真ん中にいる人はフリーナ様。水神様が水に落ちたってこと。それに周りを人が囲んでるな。ちょっと理解できなくなってきたぞ。こいつらは水中にいるのか。でこっちの4枚目だけど、これは私も知ってる。フォンテーヌで噂になってる予言と完全に一致してるみたいね。人々は皆海の中に溶け、水神は自らの神座で涙を流す。この一連の石板には他にも多くの情報が隠されているのだろう。だが私にはその意味を全て読み解くことができそうにない。一枚目の石板が欠けているゆえにな。申し訳ない。そんなこと言わないで。別にこういった予想外のものを解読するのがヌビレットさんの役割ってわけじゃないんだから。石板を見てたら寒気がしてきたぞ。だって怖くないか。これってつまり未来の歴史ってことだろ。この予言って絶対に当たるんだよな。こんな未来に立ち向かうのはさすがに遠慮したいところね。でもこの絵をつなげて見てみるとどっかおかしい気がしないか。そうね。確かにもしこの4枚の絵が時系列順に並んでるとしたら、4枚目のフォンテーヌが水没する絵が先で、次に3枚目の水神様が水に落ちる絵になるはずだよね。だがこの石板では
順序が逆になっている。これが時系列通りなら3枚目にフリーナ様がいるし、この2枚目に書かれてる方は先代の水神様なのかも。エゲリアか。彼女を実際に見たことはないが、絵に描かれた彼女の姿は確かに記録と一致している。先代水神が空に浮かぶ島に向かってひざまずき、その姿はまるで罪を認めているかのようだ。まさか水神様が罪を犯したってこと？そうじゃなきゃこんなことをする理由が。どうしてこんな古い石板が存在するのか気になってたけど、内容を見た感じまさかこれが予言の元になってるとか。そうなると過去にもこの石板を見た人がいるんじゃない？だったら石板を作ってこの言葉を残した人は誰なんだ？どうやらその手がかりはフリーナから得るしかないようだ。そうね、もう近くに手がかりはなさそうだし、ここで時間を無駄にするのはやめて戻りましょうか。そうだな、まずは安全な場所まで戻ろう。Défi terminé. Au moins on a des petites récompenses sur la route. Et puis là il n'y a aucune trace là. Bah c'est ressemblant quand même. Bon. Le petit coffre. Il y a quoi? Il y avait un primo là-dedans. 10. Pourquoi il y a un marqueur sortir normal. Ouais, ce bout je regarderai plus tard la C6 au calme. Ichio, mada Spinadirosura no ho mite okitai kara ne. Hora, tasukete moratte iru ni seyo, jibun no me de mitoita ho ga ii koto tte ooi shi. T'es un petit peu fafa. Sono ho ga anshin de sho? Achikochi hashiri mawatta no ni, mada sonna tairyoku ga an no ka yo. Genki da na. Oya wa kutakuta de.もう倒れそうだぞ。今夜はサンドル川に戻って休んでちょうだい。長いこと付き合ってくれてアンガとね。私もこれで失礼しよう。みんな大変な一日だったな。ゆっくり休むといい、旅人。私は明日の午前中フリーナに石板のことを聞くつもりだ。君もきっと気になっていることだろう。時間があれば明日の午前中に私の執務室へ来るといい。聞いたことを共有しよう。本当にフリーナに直接聞くのか？大丈夫かな？彼女はずっと秘密を隠している。そうやすやすと譲歩することはないだろう。Est-ce qu'on va enfin voir un peu plus le côté authentique de Fulina？ 私は自分の役割を果たし、彼女に現状を理解させなければならない。おう、しっかり頼んだぞ。何しろフリーナと話せるような立場の人ってお前しかいないし。今夜どう話を切り出すか慎重に検討しておこう。旅人バイモン、サンドル川にあるスピナディロースラの拠点は変わらずあんたたちを歓迎してるからね。安心して泊まってちょうだい。それじゃまたね。Bon, la partie avec Navia était cool. Après, c'est. Faut avoir le temps. Le gâteau en carton. Mona? Qu'est-ce que.
ですね。道中で誰に会うかなんて水浦の番でいちいち占ったりしませんから。モナがフォンテーヌにいるってことは、お前やっぱりフォンテーヌ人だったのか。フォンテーヌには用事があって市内にホテルを取ってあるんです。今日は辺りを散策していたのですが、Elle peut répondre à la question? L'originaire de Fontaine ou pas? でも、パイモンはどうして私がフォンテーヌ人だと思ったんです?メギストスがモンドのせいに聞こえないからでしょうか?うん、そうだぞ。まあ、私も昔は自分のせいを持っていましたよ。いや、これは話さなくてもいいことですね。とにかく、おばばに弟子入りした後、偉大なる先生術師になるための第一歩はそのせいに変えることだと言われまして、まあそこに関しては仕方ありません。おばばは優れた先生術師ですからね。言われた通り今のせいに変えたんです。でもその時はメギストスが古の一族を代表したものじゃないとは知りませんでしたが。あれ違うのか。はい、メギストスは私やおばばが姓の代わりに使っていますが、一般的には偉大なるという意味で解釈されています。自分を称えるような言葉を名前に入れるなんて、まさかその部分も家系図に載せるつもりじゃないだろうな。ええ、そうなるでしょう。いずれにせよ将来弟子を持つようになったら私もそう名付けるつもりです。アストロマンサーバーベロストリスメギストスです。C'est quoi ce nom?Barbelote Triste. Ok. Don da que nagaïn da yo. Sore mo idai naru te imi nano ka? Watashi no namae no imi wa idai naru sensei jutsushi Mona desu ga, obaba no namae wa sou desu ne. Chokuyaku suru to, sanbai idai naru seigakusha to itta tokoro de shou ka. Ma.先生術師特有の称号だと思ってください。3倍な、なんだか付け方が子供っぽいな。そうでしょ、おばばはそういう人なんです。最初はメギストスを使っていたのに、私を弟子にした後わざわざトリスメギストスに名前を変えましたから。2倍どころかそれ以上にするなんて。メギストスは私たちの専門分野で使われる名刺のようなもので、通常であればその役割は生と同じです。わからなくても大丈夫ですよ。先生術を深く勉強する必要があるときに知っていただければ問題ありません。c'est la voix de Mona quoi. Mais où y a Snaze? Le mec, t'as toujours pas crash? Paimon trois fois plus gourmande. Regarde la petite voix de Paimon là, en japonais ça n'a pas de prix.私はモンド生まれですよ。両親はドーンマンポートに移住しています。私はある時期からおばばに連れられ各地を遊学して帰ってきた後、モンド城で暮らすようになったんです。そっか、ならよかったぜ。少なくともフォンテーヌの水に溶けることはないな。そういえば最近フォンテーヌでいろんなことが起きているのを知っていますよね。たとえこの国の人じゃなくとも、あの異様な水には近づかない方がいいですよ。なんだか嫌な予感がしますから。あの水はかなり厄介そうです。ええ、例の予言に起因していると言えますね。先日スチームバード新聞がコラム作家である私をフォンテーヌのシンポジウムに招待したんです。そこで最近流行っている予言について先生術師としての見解を述べることになりまして、招待状はかなり前に届いたものでしたから、当時はフォンテーヌがこんな大変な状況になるとは誰も予想していませんでした。あの予言のことモナはどう思ってるんだ。先生術師の意見をせめてそれが現実になるかどうかだけでも聞かせてくれないか。じゃないとオイラ不安で仕方なくって。確かに私は先生術師ではありますが、あの予言はフォンテーヌ、ひいてはテイワット全体の運命に関することです。それを確認することは世界全体を占うことを意味します。そのようなレベルとなると誰にでもできるようなことではありません。もし私にそれができるのなら
先制術師ではなく預言者と呼ばれるべきでしょう。ただ逆に考えると、あの予言には比類ない力があります。きっと強大な預言者によるものなのでしょう。その内容は世界の運命に関わるものであり、根拠がないからとないがしろにするのは絶対に間違っています。預言者、聞くからにすごそうだな。本当にこの世界にそんなやつが存在するのか？いますよ。そのレベルの占いでしたらおばばができます。おばばの姉妹たち、つまり、あなた本気ですか？わかりました。こんなに真剣なあなたを見るのは珍しいですし、私も協力しましょう。おばばに連絡できたらすぐに知らせます。ありがとな、モナって本当に頼りになるぜ。ふふん、私にしかできないことですからね。さあ、全力で私を褒めたたえてください。よっ、最も偉大な先生術師モナ様、オイラたちの知り合いの中じゃお前より星に詳しいやつはいないぜ。そうそう、その通りです。すまない、入り口の方から何やら騒がしい声が聞こえたんだが、もし何か手が必要なら気兼ねなくスピナディロースらに声をかけてくれ。まずい、テンションが高まりすぎて注意されてしまいました。それでは私は用事を済ませてくるので、情報があったらまた連絡します。モナのやつ、そそくさと逃げてったな。スピナディロースらの人がオイラたちのことを、とにかくモナに手伝ってもらえることになったし、フォンテーヌの友達もいつ、起きれたけどまだ少し眠いぞ。今日はヌビレットのところに行くんだろ。Il est dingue. Ah, le son va se taper là. C'est bien haut. Hop. Allons voir Fiorina avec Fiorina. Avec Charlotte, ce sera moins bizarre. Petite photo.フリーナ様が揉めているようなのです。その様子を見てきてくれませんか？だから僕はもうはっきりと言ったはずだ。問題が根本から解決されていない以上、君と私の間ではいかなる言い訳も通用しない。失礼を承知で言わせてもらうが、自分の立場を理解していただきたい。君は水の魔人ホカロルスだということを、これを見るといい。ポワソン町の事故の犠牲者リストだ。あ、この人たちは皆、今回は止められなかった。だが同じことを繰り返すのはこの私が許さない。もう一度言う。知っていることを洗いざらい私に教えてもらおう。昨日ポワソン町の近くにある古代遺跡で3枚の石板を見つけた。これについて心当たりは？なんだい、急に尋問するような口調で聞いて。僕は何も知らないぞ。でも今古い遺跡で見つけたと言った。ああ、それが君に尋ねた理由だ。石板は4枚あったはずだが、1枚目の所在は分からず、残り3枚にはそれぞれ異なる絵が刻まれていた。全て予言と関わっていると思われる。予言、
そのうち2枚目の石板には先代水神エゲリアが空に浮かぶ島に向かってひざまずき罪を告白するような姿が書かれている。これについても何も知らないと。知らないね。そんな石板見たこともないから。もう一度と。君は先代水神と関わる情報を本当に一切持ち合わせていないのか。石板から読み解いた情報によると、水神エゲリアはあることについて謝罪もしくは罪を辞任していた。これに関して一番知っているのは君のはずだ。どの神だって秘密くらい持っているんじゃないかな。先代は先代で僕は僕さ。知らないのも別に変なことじゃないと思うけど。君が焦っているのはわかるよ。でも悪いけど本当に言えることは何もないんだ。フリーナ殿、こうなったら単刀直入に言わせてもらう。君が各方面の力を使い裏で何か調査していることは把握済みだ。様々な証拠が示している。君がずっと密かに予言について調べていること。水神として予言を調べるのは別におかしなことではない。だがエゲリアの秘密を知らないといい、調査後に何の動きも見せないのは非常に妙だ。君は君が見せているほど浅はかではない。そして誠の愚者でもない。しかし君の行動は極めて矛盾している。ヌビレット、君はそんなに僕のことを気にかけてくれていたのかい。そんな風には見えなかったよ。君は僕が裏で調べていることを知っている以上、僕に対してまた別の視点を持つようになったんじゃないかな。僕を尋問したり疑ったりしたところでまるで意味はないよ。君は最高審判官である以上、僕の部下であり、僕に従うべき。On ne peut pas rejouer des parties d'histoire. 君はただ僕という神を信じればいい。Genshin, c'est impossible. 心の奥底で納得できるかどうかは別として、ただひたすら従えばいいのさ。いずれにせよ、きっとうまくいくのだから。僕が言いたいのはこれだけだ。この件で話すことはこれ以上ないよ。おお、いけない。もうじき歌劇場の開演時間だ。それじゃあまた。フリーナのやつ、オイラたちが入り口に立ってたことに気づいてなかったみたいだな。Elle est vraiment trop bizarre, Furon. どうしたんだろう。La même cinématique, hein, tu peux pas. D'où l'intérêt de YouTube. Mais même sur la chaîne officielle, ils partagent certaines cinématiques. Donc, ouais. Donc là, pour le coup, les let's play, c'est pas mal pour ça. Parce que, ouais, c'est vrai que les cinématiques sont stylées en général. Hein. Elles sont super cool. Mais bon. Moi, j'espérais qu'à Fontaine, comme on savait qu'il allait avoir un côté un peu plus technologique, j'espérais une espèce de cinéma. Pour revoir au moins les cinématiques, quoi. Et puis ils pourraient le faire, vu que c'est un jeu connecté, ils auraient pu faire en sorte que ça te balance une vidéo YouTube, quoi. Enfin, c'était pas obligé de créer des data en plus dans le jeu. Mais bon. フリーナは気づいてなかったみたいだけど。彼女はひどくうろたえていた。理由は私にもよくわからない。討論は幾度も暗礁に乗り上げてしまったよ。事態をこれ以上放置するわけにはいかないというのに。しかしどうしても解せない。対話はコミュニケーションの基本だというのに、なぜ彼女はああも対話を拒む。事情を知るものであれば誰もがフリーナには秘密があるとわかる。問題は態度だ。やむを得ない時が訪れるまで何も明かす気はないのだろう。もしかすると口を割らざるを得ない状況を作る必要があるかもしれない。
それってどんな状況だよ。一般的に人は裁きを前にして初めて真相を語るものだ。水の魔人にそのような場所に立たせれば、あるいは。でもフリーナはこれまでたくさん審判を見てきて、質問を回避するのが得意だろ。ちょっとでも動きを見せればすぐどっか行っちゃうし、どうやって逃げられないようにするんだ。周到な準備と様々な勢力の手を借り、あらゆる措置を講じる必要があるだろう。できればいかなる形であろうと、こういったことには加担したくなかったが、全ては予言を現実のものにしないために必要なこと。彼女にとって少々酷ではあるが、フォンテーヌ全体が危機に瀕している今、神が持つ情報はあまりにも重要だ。力を貸してくれる人物に心当たりがあると。よし、これでみんな揃ったぞ。にしてもこんなところに隠れるなんてよく思いついたな。ポア村長は最悪にあったばかりで、今は人が少ない。だから話し合いにはちょうどいいと思う。このマジシャン、オイラたちの隣に座ってさも当たり前かのような表情でお茶を飲み始めたぞ。家族は一緒に座ってひとときの安らぎを楽しむべき。ここでお茶をいただくのも悪くないね。どうかな、一杯。みんな話を聞いてちょうだい。それとも適当に誰かを選んでこの場を任せることにする？あんたはどう？無理だよ。じゃあヌビレットさんは？私がその役を担えば、この船を法廷のような雰囲気に変えてしまうだろう。ほらね、進行役はやっぱり地元の大ボス、つまり私がやらないと。これで私に注目してくれるね。前置きが長すぎる。確かにそうだけど、とにかく私たちの共通の友人である旅人がみんなを集めて今後のことについて相談したいんだってさ。具体的にはそうね、みんなで力を合わせてトラップを一式仕掛けるの。へえ、なんだか面白そうだね。でしょ。まあトラップっていう表現はついさっきクロリンデから聞いたのをそのまま使っただけなんだけど、急にみんなの前で話すことになったからさ、具体的な内容は彼女に説明してもらいましょう。さあ拍手。はあ、自分に任せろと言っていたはずだが。まあまあ、あんたの仕事ってあんまり喋る機会がないんでしょ。これを機に鍛えておけば、職場でも気の利いた言葉を自然と使えるようになって、上司からもひいきしてもらえるんじゃない？そうか。では上司はどう思いますか？上司と認めてくれるとは光栄だ。精進するといい。では皆、狩りをしたことはあるか？ないと思う。小さい頃フレミネと一緒に木の棒とカゴでノウサギを捕まえたことがあるよ。リネットは？そうそう、その日は体調が悪くて参加できなかったんだよね。魚ならダイビングしてる時に何匹か捕まえたことあるけど、それもカウントする？うん。であればどれも本当の狩りとは言えない。みな、聞いたことないかもしれないが、フォンテーヌには昔ファントムハンターというチームがいた。ただ彼らはハンターと呼ばれていても、狩りの対象は動物ではなく、古代のレムス王朝が残した多種多様な魔物だった。今のフォンテーヌは魔物の数が減り、ファントムハンターも人混みに隠れ他の武装勢力に所属するようになった。そんな彼らはフォンテーヌ人のために独特な狩猟方法を残している。
トラップを構成するものは次の3つだ。おとり、トリガー、拘束装置。獲物を処理する必要があれば、それに処刑器具も追加される。今ここにいる皆がトラップを作るとしたら、どんな構造のものを選ぶ？僕はやっぱり鳩とかウサギが餌に誘われる感じで自然と入っちゃうようなカゴ構造のトラップが好きかな。僕たちが仕事するときみたいにほんの少し細工する必要があるけど、まあこれでも僕たち3人とも業界内じゃ実力者で通ってるから、それくらいの腕は持ってるよ。じゃあボア村長の住民の避難を手伝ってた時も同じ方法を使ったの？部下たちから泣いてる子供にマジックを披露してたって聞いたけど。うん、そうだね。おまけに並行してその一帯の情報も整理してたんだ。僕はそんなにすごくない、コツコツとした方法が好きだから。水中におとり用の餌を仕掛けると魚が手の届くところまで泳いでくる、そういった感じのがいい。むしろそういうやつの方が魚をいっぱい取れたりするんだよな。心を落ち着かせるのって何よりも大切だし。私は二人のアシスタントをやる。ノーアルタカは爪を隠すというものか。私だったら動物型のマシナリーを使うかな。パパが昔クロックワークのリスやネズミとかを買って森にいる仲間を誘い出してたのを見たことあるんだ。あんたもそういうのが好きだったよね、当時一緒にいたでしょ。確かにそれはいい方法だ。完璧な偽装を施してあれば同類はおのずとついてきてトラップにかかる。ヌビレットさんはどうですか？私はあいにくそのような経験を持ち合わせていない。それもそうでしたね。あなたは腕や細工に頼ることなく直に問題を解決することがほとんどでしたから。でしたらもう一つ質問させていただきます。もし今私たちが大掛かりなトラップを作るとしたら、それはどんな形であってほしいですか？効果的でありながらも獲物をひどく傷つけるものではなく、また優しいものであってほしいと願う。慈悲深いお方だ。ただそれは拘束装置と処刑器具の設計に関わってきます。一撃で仕留める必要のある獲物の場合、私は最も強力な処刑器具を選ぶ。そして注意深く見張らなければならない獲物に対しても同じ選択を取る。どうして？獲物を最も巧みに無力化できるハンターこそ、命を傷つけることなく獲物を掌握できるからだ。生と死は往々にしてわずかな一年の差でしかない。つまり僕たちは今から狩りに行くってこと？この例え方はオイラたちも予想してなかったな。納得できそうでなんか違うような気も。もし捕獲と処分が獲物に対する審判であれば、私たちのやることは似たようなものだ。高みに座す神を裁くのなら、狩猟の100倍は胆力が必要となる。なるほど。なんだか面白そうだ。J'avoue, une VF, une VF pour Liné, incroyable.Alors, il n'y a pas de proie ni de chasseur. Il doit y avoir un piège. C'est de ça que vous aurez besoin. J'aime encore plus Furina, j'ai envie de la C6. Asnez, tu te calmes. On peut faire des photos là.Ça te changera les idées. Ok. Du coup. T'étais prêt à faire une croix sur Navia? Sur le perso incroyable qui va sortir pour le festival de Ligue? Are you sure about this, my dear friend?
Attendez, fermez les yeux, vous ne voyez rien là sur la reliche. Hop là. Les unicornes. Alors. Du coup, c'est pas tout à fait ici qu'il fallait aller. On retourne en dessous. Hop. Après Asnez, n'est-ce pas un peu trop, mon cher? C'était pas Eclipso en fait. Je vais faire toutes les quêtes qui me manquent juste pour la jouer. Okay. Et Navia, du coup, t'as regardé ce qu'elle fait ou pas? Bah, si tu fais tes 70 quêtes restantes, ouais, tu pourras faire peut-être 12 invoques. Bon courage. あいつら意気込みが半端ないな。せめて少しくらいはたじろぐかと思ったけど、ああ素直なフレミネは怯えてたか。でも他のやつらはせいぜい驚いた程度だったぞ。え、おいらか？こういうことってあんまり経験がないからわかんないな。だって他のやつらがどんなに頼もしくて、お前いつの間にお茶なんか入れたんだ？オイラ気づかなかったけど。じゃあなんだこれ、見たことないコップだよな。そう緊張しないで、ただお茶を飲んでいるだけだから。さっきは喋ってなかっただけよ。うわあ、誰もいないのに声が聞こえるぞ。私の声もう忘れたのかしら。え、待てよ、この声確かにどっかで聞いたことあるような。あ、お前ってスメールにいた時わけもなく空から聞こえてきた声だろう。わけもなく空から聞こえてきた、その言い方間違ってるようで正しいわね。前回と同じようにあなたが迷い込み、そして私がその迷いを感じてここに来たの。ただの通りすがりの気まぐれな客に過ぎないわ。友人の弟子の頼みを自ら引き受けようとしてるだけ。予言は当たるわ、必ず起こる。あれは未来の歴史と思ってもいいことよ。そんな、だったらまだ止められる可能性は残ってるのか？すでに失敗した例を見たことがあるはずよ。テイワットの全てがそう簡単に変えられると思う？へえ、気がついたのね。一般的に予言は神の視点から見た未来だと言われている。でも神の視線の視覚で何かが起こっている可能性について考えたことはある。あなたがこれから見る様々な出来事は果たして神が目にする運命と違いがあるのかしら。Ben oui, j'ai l'impression que c'est Yae. Mais du coup, en anglais, toi aussi, t'avais l'impression que c'était Yae. Donc, de toute façon, c'est la même. Hein. Là, ça va. Ouais, ben comme quoi, il y a un truc.最終的にあなたを導くのは運命だけ。やるべきことをやればいいわ。さてと、いいお茶だったわ。ありがとう。今日のお茶会はここまでにしましょう。声が聞こえなくなったぞ。Sorcière N. Incroyable.Ces nouvelles idées inattendues. Et lorsque vous voyez, vous avez l'impression qu'il y a quelqu'un dehors. J'ai pas eu le temps de lire.
しょうがない、おいらが見てきてやるぜ。何言ってんだよ。お帰ってきた途端あなたたちの掛け合いを聞けるなんて、二人はムナ、まあまあです。スチームバード新聞に行って以前話したシンポジウムに参加してきました。思ったより楽しかったですよ。フォンテーヌ人は悲観的な方ばかりではないようです。シンポジウムに出席したある記者は、ただ黙って待つのではなく自分たちで危機を回避する手段を準備しないとと提案していました。私もその通りだと思い、彼女と少し話してみたんです。もしかしてそれって髪がピンク色の記者じゃないか。そうです、あのシャルロットです。あなたも覚えていますよね。考えたことをそのまま実行し何でもかけてしまう有能な記者です。彼女の主張は最もだと思います。ロドナー。人間はとても重要なものです。そんなわずかな言葉で人生を左右するとは言えません。Ah, je sais pas. On entend bien parler de Alice, la mère de Clay, de manière un peu mystérieuse depuis. それとこの間の話ですが。Depuis deux ans et demi. すみません。試してはみたものの、ここ最近おばばと連絡がつかないんです。今夜もまた試してみますが、うまくいかない可能性も考慮しておいてください。え、本当ですか？嘘、そんなことがあるなんて。神の視線にも資格があるって言ってたよな。肝が座ってるやつだぜ。普通、神は万能だって思うはずだろ。魔女会のメンバーであればおそらくただものではありません。 N と呼ばれる魔女、おばばから何度か彼女のことを聞いたことがあります。方向感覚に優れていて、道に迷っている人を導くのが好きだとか。でも私は一度も彼女に会ったことがないんです。もし生きているのなら決して若くはないでしょう。おばばでさえ何百歳なんですから、きっとおばばより長生きしていますよ。あじい、魔女会の人って恐ろしいな。みんな元気いっぱいなのかな。能力だってそれはもう恐ろしいものですよ。彼女がわざわざ見に来たということは、あなたの問題は彼女が興味を持つほど重要だということです。うい、でもおいらあいつの言ってたことをまだ理解できてないんだけど。彼女のヒントは曖昧ですが、おそらくまだ天気があると伝えたいのでしょう。しかしその天気がいつ訪れどういったものかについては言及していません。まさか今のあなたが知ってはいけないことなのでしょうか。旅人パイモン、大丈夫ですか？大丈夫だぞ。けどオイラちょっと息が詰まりそうで、なんだか世界の滅亡が本当に訪れるような気がするんだ。ええ、その胸騒ぎは私にも感じられます。私はいつも運命を目撃する側の人間に数えられます。私の目に映る範囲では運命が決して揺らぐことはありません。しかしそれでも私は奇跡を期待し信じています。占星術は普遍で合理的なものですが、運命はそうではありません。残酷で時に美しいものでもあるんです。おそらく N はそのことを伝えたかったのかもしれません。信念を失ってはいけない、目の前にあるものが必然的な結末とは限らないことを信じるべきなのでしょう。傍観者でいることも考えましたが、やはり私にはそんなことできません。たとえ無駄であっても、もう一度だけみんなの戦いのため貢献したいと思います。最後の瞬間まであがかなければ、どう胸を張って結末を迎えられるというのでしょう。おお、確かにその通りだな。ああ、私としたことが、また占星術の話をペラペラと喋り始めていました。本当にすみません。専門分野の話になるとつい。そろそろ帰ります。
Mais d'ailleurs, j'y pense, Noah, tu joues plus à Runkai, toi. Ça t'est passé. Je crois que t'avais eu Welt et après, je crois que t'as pas. Je sais pas, on n'a pas trop reparlé. J'ai bien arrêté pendant deux mois et demi. Toi qui y vois. On va se promener. T'as drop parce que tu peux jouer que le week-end. Ouais, oui, c'est le genre de jeu en plus. Pour être bien, faut jouer un peu tous les jours, entre guillemets. Pour pouvoir invoquer tous, tu veux pas mettre de la thune. Bon, on va y aller à pied, on va être RP, non, flemme, je sais pas. Insupportable. Après, niveau TP, ouais, si, peut-être. Bon, il y a tellement de lectures, j'ai sorti les lunettes hein, de PP, là. Enfin, les lunettes de gamer. Parce que bon, les yeux, ça fatigue. Voilà, c'était l'info inutile du jour. Ça repose un peu les yeux, mine de rien. De rager de mes lunettes, s'il te plaît. C'est juste des lunettes pour atténuer les lumières et reposer un peu les yeux. その謎めいた彼女は水中要塞に入ったことがあるという。探ることのできないメロピデ要塞の内部。しかし異邦の旅人の物語は魅力と驚きで満ち溢れたものであることをお忘れなく。記者シャルロットの生涯の傑作、旅する姿、世を渡り歩いて。おお、シャルロットのやつ、オイラたちのかっこいい写真を裏でこんなに撮ってくれてたのか。オイラ全然気づかなかったぞ。でも結局メロピデ要塞の情報を手に入れられなかったんだろうな。それであいつ、ま、写真もうまく撮れてて見出しもインパクトがあるから許してやろうぜ。On a même pas un petit zoom sur la photo. Oh, ils auraient pu le faire. Des fois, ils font des détails sur rien, et des fois, à l'inverse, ils vont pas chercher très loin, n'est-ce pas? D'ailleurs, je sais même pas comment on débloque l'accessoire pour faire les nouvelles photos, là. C'est compatible avec Charlotte, normalement. Je sais pas, j'ai pas regardé comment on faisait. ケーキを買いに来たんですか。ヌビレット様の言葉を借りれば
舌が肥えているようですね。え、ヌビレットがそんなこと言ったのか。ええ、ヌビレット様にも好き嫌いはあるんですよ。私の場合、ここのコーヒーとケーキが特にお気に入りなんです。へえ、お前ってよくここに来るのか。基本毎日必ず1回は来ていますね。毎日。毎日すべきことは仕事以外にケーキを食べてコーヒーを飲むことくらいですから。おお。じゃあもしある日、もうすぐ閉店するから二度とここのケーキは食べられないって言われたら、お前はどう思う？なんで閉店するんですか？おいらにもわからないけど、多分明日になったら水が上がってくるから、例えば予言にあったみたいに。予言？私はあんまり気にしたことないんですよね。でも、もし明日食べられなくなるとしても、今日も必ずケーキを食べますよ。人間がご飯を食べるのと同じです。明日たとえ食べられなくても、今日食べられるのなら食べ続ける。人間はこれを生活と呼んでいます。そっか。そう悲しまないでください。あの、ケーキを2つテイクアウトでお願いします。さあどうぞ。この2つは君たちへのプレゼントです。人間のそういう顔は悲しい顔だってシグウィン先輩から前に聞きましたから。シグウィンと知り合いなのか。ええ、先輩は私より早く生まれました。たまに地上に来ては人間に関する知識を教えてくださっています。先輩が言うには、人間は傷つきやすい生き物で、笑顔になるには美味しいものを食べないといけないそうです。ですから、ここのケーキを食べてみてください。では私は他に用事があるのでお先に失礼します。二人ともケーキを食べて元気を出してくださいね。さようなら。行っちゃったな。このケーキ食べようぜ。きっと美味しいはずだぞ。やっぱり前回より美味しかったな。ケーキを食べた後のお茶の香りも余韻がすごい良かったぜ。明日もまた来たいな。これからもここの美味しいものを食べられるといいけど。ちょうど新聞社の近くに来たし、シャルロットのとこに行ってみようぜ。あれ、旅人にパイモン。もしかして私が書いた記事を見てくれたの？よく言うぜ。オイラたちをネタに原稿料を稼いだんだろ。それなら心配いらないわ。君たちがこの前ポア村長にいるって聞いて記事の件で手紙を送ったの。けどその様子だとまだ受け取ってないみたいね。安心して、君たちの取り分はちゃんと取ってあるから。それにごちそうも用意してあるの。c'est bien, elles ont profité, elles ont mangé du gâteau. シャルロットっていいやつだな。パイモンって賄賂に弱すぎじゃない？私が意地悪な記者だったら損してるわよ。ひひっ、そんなことしないだろ。でも今日はまた急にどうしたの？何か用事かしら。モナからお前の話を聞いて、その仕事ぶりを見たくなってここに来たんだ。君たちもうフォンテーヌで会ったのね。それで私のことを話してたんだ。なんて言ってた？考えたことをそのまま実行する有能な記者だってさ。それはよかったわ。で、その有能な記者は
名高い旅人とパイモンに独占インタビューする機会をもらえるのかしら。あれ、今日の新聞に載ってたやつがそうじゃないのか。ううん、あれは写真だけでインタビューは載ってないから。二人には旅での経験や生活の心得とかを詳しく聞かせてほしいの。そうだぞ、そのオイラたちなんかでいいのか。もちろん、私がいいって言ってるんだから十分ってことよ。でも今じゃなくて、あと数日準備をさせてちょうだい。おう、じゃあ時間ができたら話そうぜ。それってオッケーってことで。やったー、早速編集長に報告しなきゃ。あとは照明や場所、セットもこの辺で失礼するわ。じゃね、またね。あ、シャルロット、オイラからも一ついいか。あ、なに。もし、もしもの話なんだけど、万が一明日フォンテーヌが沈むとしたら、お前は今日何をする？予言で出てくるあれね。よくその話を聞くけど、それがもし明日だったらなんて考えたことなかったわ。もし本気で聞いてるのなら、何かしら方法を考えてフォンテーヌを離れるかも。でもそれ以前に、私は記者であり前線に立つ義務がある。それに故郷のことをそう簡単に見捨てられるわけがない。私の見立てだと、ほとんどの人は実際に危険が訪れるその瞬間まで自分がどう行動するかなんて予測できないと思うの。そういうことを考えるくらいなら、きっと成り行きに任せた方がいいんでしょうね。だから私は多分新聞社で君のインタビューをまとめてるかな。かわいそうだなんて言わないでよ。自分が好きなことをするのが一番なんだから。ほら、考えてもみて。この国は明日滅亡する。それでも私はこの世に一つしかない記事を書いてる。私が書いたものは唯一無二の物語になる。そうでしょ。で、次に何をすべきだと思う？もちろん一刻も早く記事を書き上げて印刷してもらって、そして電書鳩でコピーを世界中に届けてもらうの。私は無双家でも仕事人間でもない。ただ自分の仕事が好きで、そういう記事を残せることを誇りに思ってるだけ。私って生まれながらにして記者になる運命だったのかもしれないわね。うん、これがシャルロットの答えよ。それじゃあ仕事に戻るね。いいな、急に羨ましくなってきたぞ。もうちょっと近くで海を見てみようぜ。Bon, après, à la fin de la quête, t'as quand même une pierre. Donc, tu peux pas dire que tu gagnes rien. Tu gagnes aussi une quotidienne. Quoi ? Lui, il me bloque là ? Tu te fous de ma gueule ? Je suis bloqué par une quotidienne ? Qu'est-ce que. Non, non, Noah, c'est juste pour le fun. Je sais pas. Le tag nul, mais pas grave, écoute. Hein. J'ai juste tapé des lettres pour voir ce qui sortait. Putain ! Bah oui, l'emplacement est occupé. C'est pas bien, non ? En plus, mes quêtes, elles sont validées, là. Putain. Au secours ! C'est super. Vas-y, mange tes fish and chips, là. C'est bon. Ah oui, tu... On se fait bodyblock par des quêtes quotidiennes. Incroyable. C'est sûr que j'avais pas besoin de les faire. Les... J'ai fait une partie de l'event et. Et des trucs qui vont débloquer toutes les récompenses. Nul. Moshi Fontaine だけじゃなくて明日滅ぶのがテイワット全体だったら。いや、もし何をするか選択できるなら、お前は何がしたい？
ずっと前を向いて進んできたから全然こういうのって考えたことなかったよな。あてもなくずっと歩いてずっと旅をしてる。まだ旅をしてるのか？なんだ、それってずっとやってきたことじゃないか。でもメロピデ要塞よりかはまだマシか。あそこは湿っぽいだけじゃなくて、ouais, mais faut pas chercher. C'est parce que quand tu tapes une lettre en fait dans les tags, ça te sort, ça te sort des tags qui sont utilisés sur Twitch. Donc je sais pas, j'ai dû taper le N pour voir et ça m'a sorti ça. Isadora desu. Kono aida mo Nubiletta sama ni tanomarete o futari o utasumi shimashita ne.お二人はメロピデ要塞に行っておられると伺いました。とんでもありません。ヌビレット様のご友人だということは分かっていますよ。今朝歌劇場で事件が起こったのです。マレショーゼファントムはこれを小規模の暴動であると定めました。暴動？私はそこまでのことではないと思っているのですが、フリーナ様が歌劇場で公演を見ていらっしゃったところ、幕間の休憩時間に観客たちが突然フリーナ様を攻め始めたのです。予言の危機に対して何の行動も取らなかったと大声で、するとフリーナ様がまだ答えもしないうちに他の観客も感情に任せて彼女を攻め始めました。応じる人はどんどん増え、歌劇場で水神様に対する弾劾がなされました。フリーナに矛先が向けられ始めたのか。長い間予言のせいで募ってた不安の吐き口をやっと見つけたってところか。ええ、人々は当たり前のように神を頼ります。そして安心感を失った瞬間、彼らが初めに攻めるのもまた神なのです。え、あいつ大丈夫だったのか。フリーナ様は手に負えなくなりそうな場の空気から弁解したところで意味はないと思われたのか、興ざめしたとだけ言い残して慌てて歌劇場を去って行かれました。マレショーゼファントムの者たちは秩序維持に忙しく、フリーナ様がどちらに行かれたかには注意を払っていませんでした。ようやく落ち着いた頃にはフリーナ様のお姿はすでになかったのです。それじゃフリーナは消えちゃったってことかよ。はい、マレショーゼファントムが人手を割いてお探ししているのですが、まだ手がかりの報告はありません。でも私は心配ないと思っています。あの方は神様なんですから、たとえボートの手に落ちても人間。はい、ヌビレット様からは状況をお伝えするようにとだけ申し付けられておりまして、他は特に何も。いや、情報ありがとな。そうですか、わかりました。それでは先にパレメルモニアに戻らせていただきますね。よし、オイラたちは早速。こういう時、フリーナは解決に向けて動くではなく、どっかに隠れるに違いないぜ。でもオイラたち、フリーナは大げさで大雑把だけど、前回ヌビレットがあいつをパレメルモニアまで呼んだ時だってそうだ。ポア村長の災害の状況を聞いたフリーナは、悲しみと自責の気持ちを隠しきれてなかった。まして、今日は民衆の前で責められたんだから、気にしてないはずないと思うぞ。あいつは今きっとこっそりポア村長に行って自責の念を紛らわそうとしてる。どうだ、オイラ答えをひらめいただけじゃなくて自分の力でここまで分析できたぞ。すごいだ、ヒヒ。じゃあこんなところでごじゅ、レッツゴー。En route sur une village du poisson。Au village de poissons, je trouve ça bizarre. Je dirais village du poisson, bref, qu'importe. Est-ce que ce serait pas l'occasion? Oui, c'est ce que j'allais dire, Noah. Est-ce que c'est pas l'occasion de faire une coupure?
Ne serait-ce que pour la rediff, qu'elle fasse pas 4-5 heures. Parce qu'on est à 2h20. Mais moi je suis chaud pour continuer. Mais bon. On va quand même faire une coupure histoire de couper tout ça. J'en enlève mes lunettes. Donc je vous dis merci d'avoir regardé et à la prochaine pour la grande partie de la quête d'Archon. Ciao ciao.